En Italia tuyo, baby, fornicando. Si eres de Puerto, vamos al jet pa' London. Mira que tengo toda mi ganga ganando. La pole a mí me busca, pero bajo perfilando. Andar contigo, mamacita, en el lounge. ¿Qué onda? ¿Qué onda? Acá estamos con los pibes. Estamos con los pibes ahí. Hay uno pasa en peloteo. Y el otro acá está pelotudeando. Está haciendo malo pito. Bueno, vamos a tomar unos teros ahora. Ahí, loco la colgada. Saliste con把你都放在了手里，准备好离开这个地方。 Un bike check de la maleducada. Esto es González, el par de freno. Sí, mano. Con un chip. Jimmy. No son chimeros, no son chimeros, son Jimmy. Jimmy. Son Jimmy. La maleducada, La manopla. $25.000. 25.000 veces. La rueda. Completa. Tiene 50 cada una. Una Tiene agenda. cubierta Kenda, 50 cada una. 50 suspensión, Verso Home, baja completa. Tiene asiento de DK o asiento style, lo mismo. Tiene patita de patita de apoyo marca Juspinaja. No, gato. Te la apoyan en la cola. Marca SI. SY, pero. Tiene un monoplato. Bueno, tienen tres, pero hace cuenta que tiene uno solo. Bueno, monoplato de Ore XT. Tiene ¿qué se llama? Una transmisión de 12 velocidades. Fue el toque. Tiene El de cambio de Jimmy. un descarrilador. Jimmy. No, un descarrilador. No, ¿cómo se llama este? Jimmy. Un descarrilador tornasolado. Falta que se le fue el color, pero bueno. Encima mira, no es XT, es TZ. Y tiene disco. Tiene disco tornasolado y masas tanque. Y el cuadro es un Juspinaja al cuadro. Una Viking. Un cuadro Viking. El guacho no sé qué hacer. ¿Qué va a hacer? Nunca uno. Acá están los pibes. Acá está la maleducada. Esta sí es la verdadera, ¿no? La verdadera maleducada. Se le salió la rueda. Bueno, ahí la van a arreglar. Acá aparece mi tío Julio Mejía. Ahora va a salir una Viking. ¿Cómo está el tereré? Ahí te leo. ¡Ah, no! ¡No! ¡Qué asco, gato! ¡No, puta, mirá! ¡No, qué asco! ¡No! Bueno, sigamos con la maleducada. Estas son las, ¿qué se llama? Estas son las compas. No sirve. Ay. Acá están armando la maleducada. La Juspinaja. ¡Pum! ¡Dale! Se le salió la cadena. Se le salió la cadena porque se durmió. Ahí el guachín le va a poner la cadena de Ore con soldada. Bueno, acá la rueda la acomodan a los golpes. Acá los pies se tiran unos cuelgues.
Uy, ojalá no salga la rueda. Ay, después te puedo ver. Te grabo después te puedo tocar. Ahora los pibes atiendo a Willy. Ah, como que se le fue la nave. A ver. Sale la rueda, loco. Se salió la rueda. Es una chata. ¡Qué chatos que son! Bueno, vamos a hacer un bike check de la bici. Vamos a empezar con el bike check. Vamos a empezar. Bueno, así es como está ahora. Rompí sin querer la azúcar. Bueno, el bike check, ¿con cuál empezamos? Lo primero que me compré, lo que está ahora. Cierra el orto, pendejo de mierda. Las cubiertas. El par de cubiertas, hace 4 meses las compré 350.000 pesos. Ponerle que este 220.000 pesos. Así que bueno, 200 ahí. 220.000. El par. Bueno, el asiento ponerle unos... poner unos 5.000 pesos, ponerle. 5.000 pesos. El asiento. Bueno, una suspensión fast. Bueno, pero ya la rompí. Más o menos sale 100, pero como está ahora, ponerle que esté 50.000. 50.000. Bueno, el par de Max tenía yo 160. Ponerle que ahora esté 70. 70. Una normal 80. 80 sería entonces. Y el piñón, no sé qué marca es literalmente, pero bueno, 40.000 pesos. Está nuevo, está nuevo. La masa tanque TH 240 100. ¿Qué más? El freno, lo más importante. Está la policía ahí. Sí, porque traje la Pero bueno. La maneta con esto, con el ducto, me salió unos 300. 300 y esto me salió 250, que sería el caliper 4 pistones. Sería 7.120 con 7.110, que sería que está alterado. Sería más o menos, ahí dejo el coso. Sería más o menos 350 más 250, serían 600. 600 ahí. Bueno, después, ¿qué más? El cuadro italiano, unos 200.000 ahí. Unos 200.000 nomás, ahí nomás el corte. La palanca. Bueno, después esto, con los pedales, 40.000 pesos nomás. Ahí 40.000. Después los pegs, unos 20.000. 20 ahí. Después no nada más. No hay nada más ahí. El manubrio originales. Nada más. No, ahí nomás. Ahí quedó. Muy facha, muy facha. Encima se renota que está alterado porque mira. O sea, apenas toco. Pero igual hiciste enojado, por eso está alterado. Mira. Igual está flama. Le tengo que cambiar el asiento, ponerle un monoplato y un stem. Va, y una flama de aire. Y ya caería. Bueno, estaré dejando acá el total que sería del bike check, o sea, cómo estaría completa, cuánto saldría. Ahí.
le hago, tupe. Sube la pelota. Me quiero mandar a... Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my top. Sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. I be spiked out, I could trip a referee. Tell by my attitude that I most definitely from. With OG at a Yankee game that made the Yankee hat more famous than a Yankee can. You should know I bleed blue, but I ain't a crypto. But I got a gang of walking with my click though. Welcome to the melting pot. Corners where we sellin' Africa been by the home of the hip hop. Yellow cap, gypsy cap, dollar cap, holla back. For foreigners it ain't fair, they act like they forgot how to act. 8 million stories out there in the naked city. It's a pity half of y'all won't make it. Me, I got a plug special and I got it made. If Jesus paying LeBron, I'm paying Dwayne Wade. 3 dice CeeLo, 3-card Marley. Labor Day parade, rest in peace Bob Marley. Statue of Liberty, long live the World Trade, long live the King, yo. I'm from the Empire State, that's... Welcome to the bright light, baby. ¿Para qué no? Se cayó la bestia. Con el piso, hacete. Ay, casi. Everybody ride her, just like a bus route. Hail Mary to the city, you're a virgin. Jesus can't save you like stars when the church is. Came here for school, graduated to the highlight. Born playing rap songs to get you to the limelight. Empty and made, got you feeling like a champion. The city never sleeps, better slip you an ambient. No loco. Alejo. No sé. Aparte ni Willy puedo hacer porque tengo esto así cortado. Si no se me cierra así. La herida obviamente. Y acá tengo. Acá abajo tengo así como cortado también. Y al pedalear se me pega acá con la sangre y la herida, así que bueno. Y aparte la suspensión está muy bajada, así que por eso no puedo hacer ni mano al piso ni nada así. Pero bueno, me hice unos trucos ahí, como con el piso casi. Pero pues hice más cosas. Bueno, compa, así terminó el video. El toque. Con la mecha ahí, medio. Con un jugo ahí, claro, para tomar. El toque. De una. Estamos con los pies ya. Dale, de una nos vemos.